Cuiribh fàilte chridheil orra seo. Please give a warm welcome to this evening's presenters, Fiona MacKenzie and Niall Iain MacDonald. Feasgar math agus fàilte chridheil dhuibh uile bhuamsa Fiona agus bho Niall Iain chun an t-ochdamh bliadhna de dhuaisean FilmG. Abair gu bheil oidhche sgoinneil air thoirt oirnn aig Oscairs na Gàidhlig a-nochd, agus chan ann a-mhàin oirbhse a tha sinn a' cur fàilte, ach air na ceudan, na mìltean, no fiù 's na milleanan a tha gar coimhead is sinn a' craoladh beò air feadh an t-saoghail air an eadar-lìon. Is mar sin, fàilte oirbhse a tha coimhead aig an taigh. Gu dearbh, Fiona. A very warm welcome to this year's FilmG Awards here at the Old Fruit Market in Glasgow. We're starting to feel very at home here. We're in the eighth year of the FilmG competition, and for the first time this evening, we are streaming the awards live online. So a big hello to everyone watching, wherever you are in the world. I believe they're just going to bed in Addis Ababa, just waking up in Honolulu, and trying to get online in Benbecula. You've practiced that. Once again, we have been at, don't clap quite yet. Let's not peak too early, folks. Once again, we have been impressed, entertained, and indeed heartened by the talent and efforts of all the filmmakers, and we were especially pleased by the numbers of young people getting involved in the competition, and of course, using their mobile phones to make their short films. Seadh, a-rithist, tha sgioba FilmG air a bhith trang a' brosnachadh a' cho-fharpais tro na meadhanan sòisealta, agus tha sinn airson an aon rud a dhèanamh a-nochd, mar sin na bithibh diùid, cleachdaibh na hashtags FilmG agus Gàidhlig agus dalbh oirbh air Facebook, Twitter agus Instagram. Agus airson rud beag fealla-dhà a-nochd, tha sinn a' dol a ruith farpais Instagram tron chiad leth dhen chuirm a-nochd, airson dealbh Gàidhlig as fheàrr. Sin an dealbh Gàidhlig as fheàrr. Tha sinn a' fàgail na crìochan rudeigin fosgailte le bhith ag ràdh sin. So mar sin, cleachdaibh na hashtags a th' air na bùird air ur beulaibh, tha gu leòr dhiubh ann, no dèanaibh an fheadhainn agaibh fhèin, agus togaibh dealbh, agus cuir dreach no filter orra, rud sam bith a thogras sibh fhèin, agus buail suas air Instagram iad, agus a bhith a' cleachdadh hashtag FilmG. Nis, thig na britheamhan còmhla aig an eadar-ama, chan e mi fhìn agus Fiona a tha a' gabhail uallach airson sin, agus taghaidh iadsan am fear as fheàrr leothasan, is thèid ainmeachadh co-bhuannaich aig deireadh na h-oidhche. So this mini competition for the best Gaelic photo on Instagram is also open to everyone watching at home. Take a photo, make sure there's some Gaelic in it, and post it to Instagram with the hashtag FilmG. If you don't know what Instagram is, well, quite frankly, you need to get down with the kids. They all know what I'm talking about. The winner will be decided at the interval, and they'll take home with them a GoPro camera. That's if they're here. The competition is open, thanks, Michael, to those watching at home online worldwide via the live stream. And remember that we cannot see your photos if your profile is private. So just for tonight, just switch to public, please. Do you have any idea how old we sound when we say, "Get down with the kids"? I know, I know. Co-dhiù, sin agaibh dùbhlan ma-thà, hashtag FilmG agus fèineagan gu leòr. A-nis, mus tòisich sinn leis na duaisean fhèin, tha sinn airson fàilte chridheil a chur air ceannard MG Alba, Dòmhnall Caimbeul, airson facal no dhà a ràdh mu fharpais na bliadhna-sa. Now, to say a few words about this year's competition, please welcome to the stage the CEO of MG Alba and long-time friend and supporter of FilmG, Donald Campbell. Tapadh leat, a Nèill Iain agus Fiona. Dìreach mus tòisich mi, bu mhath leam dìreach d' athair nach maireann, Màrtainn, ainmeachadh, a Nèill Iain. Sàr-Ghàidheal a rinn a h-uiread airson na meadhanan Gàidhlig agus bidh ionndrainn mòr air. Agus feasgar math dhuibhse uile. Tha FilmG air mac-meanmna dhuinne a ghlacadh, agus chan urrainn dhomh a ràdh cho taitneach 's a tha e gu bheil na h-uiread agaibh an seo a-nochd agus còmhla rinn air-loidhne cuideachd. Ladies and gentlemen, distinguished guests, young people especially, here in the Old Fruit Market and online, it's a real pleasure to welcome you here. I especially want to congratulate all of you who have made a short film for this year's FilmG. Each and every one of you has taken the time and care to tell your story on screen, and you've created something very, very valuable for the rest of us and for our Gaelic language and heritage. A bheil fòn-làimhe aig a h-uile duine? A bheil duine sam bith aig nach eil fòn-làimhe? Is there anybody in the audience who doesn't have a phone? Well, you can see me afterwards, I can do a good deal for you. Dham òigridh a-nochd, tha comhairle agam. Bidh daoine a' sìor throd gu bheil e mì-mhodhail a bhith a' cleachdadh fòn-làimhe nuair a tha thu an cuideachd dhaoine eile. Ach tha mise ag ràdh ribh gu bheil riaghailt eile anns a' Ghàidhlig. Tha e ceadaichte fhad 's a tha e sa Ghàidhlig. Tha sin ceart, a thidsearan, nach eil? This year's FilmG had 54 entries in the youth category. That's an amazing number. There's a revolution taking place in media, and anyone with a mobile phone can now tell a story on video or on social media. And I would love to see our Gaelic language build on what we have here tonight and embrace with the joy and the potential of self-creation. Sure, we can use cyberspace for moaning, but how about we use it more to build up our Gaelic communities, to hone our creative skills, to tell our funny stories and our serious stories, and to listen to each other. Let's build on the power in this room tonight. Tha coimhearsnachd na Gàidhlig air còrr is 550 film a dhèanamh airson FilmG thairis air 8 bliadhna. Nach tog sinn air a' chumhachd sin gus ar cànan a bhrosnachadh? Tha mi an dòchas ma-thà gum bi sibh trang a-nochd gu na h-innealan-làimhe. Agus mus falbh mi, bu mhath leam a-nis fàilte bhlàth a chur air fear a tha air a bhith na chlach-stèidh-taic do FilmG thairis air na bliadhnaichean. Ladies and gentlemen, before I conclude, I would like to introduce to you someone who has been a consistent supporter of FilmG across the years. The Scottish Government's Minister for Learning, Science and Scotland's Languages, and Member of the Scottish Parliament for na h-Eileanan an Iar, Dr Alasdair Allan. Mòran taing. Uill, tapadh leibhse agus feasgar math, a chàirdean. Mar as àbhaist, 's e cothrom air leth a tha seo airson an stòras de thàlant a tha air èirigh tron a' cho-fharpais seo a chomharrachadh. Bu chòir dhuinn a bhith pròiseil gu bheil mòran dhuibh air fhaicinn an seo a-nochd. Tha tachartasan mar seo a' sealltainn na buannachdan mòra a thig bho bhith a' cruthachadh filmichean ann am Beurla no ann an Gàidhlig. Tha FilmG a' toirt cothrom do dhaoine aig a bheil agus aig nach eil a' Ghàidhlig sgilean ùra ionnsachadh agus misneachd a ghabhail filmichean a chruthachadh a chuidicheas le cothroman sna meadhanan. Tha an trèanadh a tha FilmG a' toirt seachad riatanach don phròiseact agus bu chòir dhuinn luchd-obrach cànain agus na h-oidean a mholadh airson an obair chruaidh airson seo a thoirt seachad. Tha buidheann-obrach FilmG a' gabhail an cothrom de dh'òigridh fiosrachadh agus toraidhean a' churraicealaim airson sàr-mhaitheas a sholaireachd nam measg sgilean eile. Agus an co-fharpais seo, tha e a' brosnachadh Gàidhlig do luchd-èisteachd ùr airson a bhith cinnteach gum bi a' Ghàidhlig seasmhach agus beòthail ann an Alba anns an àm ri teachd. Tha e cudromach gun àirich sinn an tàlant ùr seo bho air feadh Alba aig a bheil agus aig, mar a thuirt mi, nach eil a' Ghàidhlig. Now, tha mise ag ionnsachadh facal ùr a h-uile turas a tha mi a' tighinn gun an rud seo a th' ann a-nochd. Agus an-uiridh, dh'ionnsaich mi facal ùr agus 's e sin fèineag. Agus cha robh mise a' creidsinn gum biodh duine sam bith a' cleachdadh am facal sin, ach tha mi a' cleachdadh am facal agus tòrr a' cleachdadh am facal gu math tric a-nis. Agus cuideachd, an-uiridh, bha mise a' faighinn trod bhon a h-uile duine air a bha mi eòlach ag ràdh, chan eil thu a' cleachdadh hashtags, Alasdair, tha thu air Twitter an-còmhnaidh agus chan eil thu a' cleachdadh na hashtags. So a-nis, tha hashtag agamsa agus tha hashtag aig a h-uile duine eile, agus dòchas gum bi a h-uile duine a' cleachdadh, chan eil fhios agam carson a fhuair mise an hashtag seo gu sònraichte, an dòchas gum bi a h-uile duine a' cleachdadh na hashtags a th' agaibhse. So mar sin, tha pròiseact Riaghaltas na h-Alba taic a thoirt do na duaisean seo a-rithist am-bliadhna, agus anns na bliadhnaichean a tha ri tighinn. Agus tha mise airson an cothrom a ghabhail gach dùrachd a thoirt dhuibh airson gach oidhirp a nì sibh a thaobh filmichean, agus tha mi an dòchas gun còrd an oidhche ribh uile. Mòran taing. Dè tha Fèineag na Bliadhna le Sgoil MhicNeacail. Ò, a bhròinein bhochd, nach do sgoil is do thaigh-nighe, is an uair sin vacuum pack mi e. Seo e an seo. Nis gheibh thu gamag ma gheibh sinn duais selfie na bliadhna. Beatha na Sgoile le Davina Attenborough, le Àrd-sgoil Loch Abar. Ach ann an seo, chì sinn trioblaid a tha na plàigh don mhòr-chuid aca. Anail a' bhàis. Ag adhbhrachadh dragh mhòr don sgoilearan air fad. An Cothrom, le Àrd-sgoil Gheàrrloch. A Mhàiri agus a Chatrìona, bha a h-uile càil agam. Nam biodh cothrom agam tòiseachadh às ùr. Ach coimhead orm a-nis, gun airgead, 's gun dòchas. An Tè Uaine le Àrd-sgoil Sheumais Ghilleasbaig. Aig mullach Taigh Bruntsfield, lorg iad boireannach agus leanabh marbh, agus chan eil fhios aig duine sam bith ciamar a bhàsaich iad. Ach chan eil sin fìor. Chan eil ann ach sgeulachd airson an t-eagal a chur air cloinn sa chiad bhliadhna. Co-dhiù, tha rud nas cudromaiche agam ri dhèanamh, mar an leabhar seo a leughadh airson Beurla. Agus son an co-fharpais seo, tha mi uabhasach toilichte a ràdh gu bheil an duais a' dol gun an film leis an t-ainm An Tè Uaine le Àrd-sgoil Sheumais Ghilleasbaig. Ò, cò tha ag ràdh seo? Tha thusa nas fhaisge, co-dhiù. Tha sinn cho pròiseil agus moiteil gun d' fhuair sinn an duais seo agus rinn sinn obair mhòr anns an fhilm againn. Bha e uabhasach spòrsail an cànan againn a bhrosnachadh ann an dòigh eile. Tha sinn airson taing mhòr a ràdh ri muinntir FilmG agus na tidsearan againn. Cha do shaoil sinn a-riamh gum faigheadh sinn an duais seo agus tha sinn mar-thà a' dèanamh fiughair ri tòiseachadh an fhilm againn. Tha sinn an dòchas gum bi sinn nar seasamh air an àrd-ùrlar an ath-bhliadhna a-rithist. Mòran taing. Uill, nach iad muinntir Dhùn Èideann a rinn math agus a h-uile duine eile às an roinn cuideachd. Tha blas na bailtean mòra a' tighinn air a' Ghàidhlig agus gu dearbh 's e deagh rud a tha sin. Ar taing cuideachd do dh'Alasdair airson a thaic thar nam bliadhnaichean agus airson na faclan coibhneil a bh' aigesan. Now, before we move on to the next award, and just to overwhelm you with even more technology, you'll find on your tables a card or your own ticket with a QR code on it. Scan this and download our Yap app, whatever that is, where you'll find a summary of all the categories and those shortlisted for them. A-nis, dèanamaid gluasad air adhart chun an duais airson riochdachadh as fheàrr. Tha seo air a mhaoineachadh le Comhairle Bhaile Ghlaschu agus tha e airson am film a tha a' dèanamh an oidhirp as motha le na pàirtean cruthachail den fhilm aca, leithid dealbhachadh, suidheachadh agus èideadh. And to present this award for the best production are a duo from the hit Gaelic show and I believe Scotland's only motoring programme. She told me that. Air an Rathad. Please welcome to the stage the petrol heads that are Donnie Mackay and Linda MacLeod. Tha sibh a' coimhead àlainn a-nochd nar dithis. Tha, gu dearbh, 's e uabhasach fhèin math a bhith nar cuideachd an seo a-nochd. Ciamar a tha thu a' faireachdainn a-nis gun e plus one agam a-nochd, a Dhonnie? Aye, bha thu leat fhèin an-uiridh. Co-dhiù, tha e do-chreidsinneach dhòmhsa gu bheil 8 bliadhna ann bho bha sinn aig Eden Court airson a' chiad oidhche duaisean, agus an oidhche sin bha mi fhèin shuas anns na speuran, 's tha fios agam an obair a' dol a-steach ann bhon an taobh sin. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil brosnachadh mòr a th' air na filmichean thar na bliadhnaichean a chaidh seachad, agus gu h-àraid am-bliadhna, tha mi a' mothachadh gu bheil na stòiridhean tòrr nas làidire, tha sin co-cheangailte ri na bùithtean-obrach agus an obair a' dol a-steach ann mus tòisich sibh filmeadh, agus cuideachd tha mi a' mothachadh gu bheil riochdachadh gach film a' coimhead tòrr nas fheàrr, tòrr dhen a sin, sin teicneòlas a tha nas fhasa a chleachdadh, tha nas fhasa do làmh fhaighinn air fòn no camara, agus tha sin ga toirt gu geàrr-liosta riochdairean as fheàrr. Chan eil cliù againn le Àrd-sgoil Mhalaig. Chan eil coltas air gu bheil daoine ga cleachdadh a-nis. Coma leat mu sin. Dìreach coimhead mun cuairt airson toiseachaidhean eile. Seo rudeigin. Dè tha e ag ràdh? Fosgail e. Far a bheil craobh agus tobhta a' coinneachadh ri chèile aig Loch Mòrar. Le chèile le Acadamaidh Rìoghail Baile Dhubhthaich. Tha e marbh. Fuirich an sin, feumaidh mi am murtair a lorg. A Lachlainn! Làmhan Glana le Àrd-sgoil Shireadh. An seo. Air Aonghais Chaimbeul, chaidh casaid air a thogail nad aghaidh airson Màiri Stiùbhart a mhurt. Chaidh corp Màiri a lorg aig an taigh aca fhèin madainn Didòmhnaich 5mh latha den Dàmhair. An Cothrom le Àrd-sgoil Gheàrrloch. Chan fhada on a bha mi fhèin ann an droch shuidheachadh. Tha mi an dòchas gun dèan seo feum dhuibh. Tapadh leibh. Tapadh leibh. Uill, bha siud mìorbhaileach, ma chunnaic mi cho maol 's a bha mi nuair a thionndaidh mi an uair curach 's a thàinig. Uill, tha sibh ùr airidh air duais, ach 's e Le Chèile le Acadamaidh Rìoghail Baile Dhubhthaich a tha air an duais a bhith. When I was just a baby, my mama told me, son, always be a good boy, don't ever play with guns. But I shot a man in Reno just to watch him die. When I hear that whistle blowing, I hang my head and cry. Tha sinn airson taing a thoirt gu FilmG airson an cothrom seo a thoirt dhuinn san sgìre againn. Chòrd e rinn gu mòr obair camara ionnsachadh is gearradh is sgilean dràma ionnsachadh. Mìle taing cuideachd do Chailein agus Màiri agus airson a' chuideachadh leis an fhilm agus gu a h-uile duine a chuir bhòt a-steach air ar son. 'S math a rinn a h-uile sgoil eile cuideachd, bha iad uile sgoinneil ann am film sin. Mòran taing. When I was just a baby, my mama told me, son, always be a good boy. Would the last person out of Baile Dhubhthaich please turn out the lights? There was a touch of that about it. Co-dhiù, 's math a rinn sibh, muinntir Bhaile Dhubhthaich, and that is my kind of movie. Murt, mìorbhaileach agus seinn. A-nis duais eile agus fear air leth cudromach anns an fhear seo, airson an filmeadair òg as fheàrr, agus tha seo airson òigridh a tha a' dèanamh film gun taic bho bhùth-obrach FilmG no bhon sgoil aca fhèin. The next award is for the Best Young Filmmaker, which is sponsored by Comunn na Gàidhlig and is one we particularly want to encourage. Young people picking up their cameras and making Gaelic content on their own. So mar sin, air ais thugaibhse, Donnie agus Linda. Glè mhath. Uill, mar a bha thu ag ràdh na bu tràithe, a Dhonnaidh, tha mi a' smaoineachadh gu bheil an fharpais seo a' dol bho neart gu neart gach bliadhna. 'S bha e uabhasach fhèin math, tha na filmichean agaibh fhaicinn am-bliadhna agus an roghainn a bh' agaibh agus na sgilean a bha nam measg agus a' mhisneachd a th' agaibh cuideachd, tha sibh uile ri sàr-mholadh airson sin. Agus faodaidh sinn sùil an-dràsta air a' gheàrr-liosta ma-thà airson am filmeadair òg as fheàrr. a-nis. Alice Dixon, airson A' Cumail Gàidhlig Beò. Daoine mar Runrig a-staigh. Rinn e mòran feum dhan a' Ghàidhlig agus rinn e, mar eisimpleir, fada nas cool son an fheadhainn òga. Ach dìreach a thaobh ciùil, fhad 's gun robh, nuair a thòisich sinn a' cluich leis a' cholm-ciùil Runrig, bha sinn ag iarraidh gum bi cinnteach gun robh cothrom againn a bhith a' sgrìobhadh òrain ùra agus a' cluich ciùil. Katie Gregson MacLeod is Olivia McPartlin airson Tuiteam à Gràs. Ross MacKenzie, airson An Sireadh. Càit a bheil an duine seo? Chaidh mi gun taigh is lorg mi an doras ìseal. Chaidh mi a-steach, bha cathair ann am meadhan an rùm, le nota steigte ris. Thuirt e, "Tha mi duilich nad lorg thu nuair a bha thu a' coimhead airson." Ava McKinnon, airson Dè Tha Nan Gaol. Never strong. Ciamar a nì thu coimhead ann an sgàthan ann an Laidinn? Tha e cho granda. A nighean, stad a bhith ag ràdh mar sin. Tha gaol agad orm. Agus tha an duais airson am filmeadair òg as fheàrr a' dol gu Ross MacCoinnich, Ross MacKenzie airson An Sireadh. There's a place I go when I'm alone. Do anything I want, be anyone I wanna be, but it is a sight seeing I cannot believe I'm falling. That's where I'm going. Where are you going? Well, mòran taing airson seo, 's e surprise mòr a th' ann. Tha mi dìreach airson taing a thoirt gu FilmG airson an cothrom fhaighinn air seo a dhèanamh. Is cuideachd do mo phàrantan, nach leigeadh dhomh stad am film, ge b' e dè cho cruaidh 's a dh'fheuch mi. Okay, well, mòran taing, cheers. There's a place I go when I'm alone. Do anything I want, be anyone I want. 'S math a rinn thu, Ross, meal do naidheachd agus taing do Donnie agus Linda cuideachd. Agus cuimhnich gu bheil na filmichean gu lèir a tha a' nochdadh air geàrr-liosta na bliadhna ri fhaicinn air làrach-lìn FilmG, sin filmg.co.uk. Ceart, tha mi air cuideigin a chall agus tha amharas agam gu bheil i nar measg a b' fhada gun shìos air an ùrlar. Càit a bheil thu, ma-thà, Fiona? Ò, sin thu. Tha mi duilich, dh'fhàg mi, ach tha mi a' tilleadh dhachaigh. Tha mi dìreach an seo còmhla ri sgioba Hamish Gilleasbaig agus 's sibh a rinn math le Duais na Gàidhlig, meal ur naidheachd. Sìne, ciamar a chòrd e riut a bhith an sàs ann am FilmG? Chòrd e rinne gu mòr, yeah. An e seo a' chiad turas a tha thu an sàs ann? Rinn sinn aon film roimhe ach anns a' chlas, so bha e uabhasach spòrsail a' dèanamh e a-mach à sgoil. Is math a rinn sibh, tha mi an dòchas gun cùm sibh oirbh. Agus Martha, dè mu do dheidhinn, a bheil thu air feuchainn air co-fharpais Instagram fhathast? Chan eil, ach 's dòcha gun dèan sinn e. Tha mi a' smaoineachadh gum feum mi feuchainn ort, 's cuimhnich rudeigin Gàidhlig a chur ann. Uill, tha mi a' dol fhèin air ais thugad ann am mionaid, a Nèill-Iain. Ceud taing. Thug sinn aire aon ghlainne làn, 's ann le Fiona a bha e an sin, ach co-dhiù, till air ais, chan eil e sàbhailte shìos an sin idir. Anyway, Fiona's gonna make her way back up to the stage, and while we take a wee breather while she does that in those heels, we'll take a chance just now to have a look at the film that won. This is Ross MacKenzie's film, An Sireadh. 'S e oidhche dorcha a bh' ann, is bha an t-uisge a' dòrtadh sìos mar eas, ach tha cuideigin eile san àite seo. Is mise Briggs, Ace Briggs, lorgaire dìomhair as fheàrr san dùthaich seo, is cuideachd an aon fhear. Tha mi air mìltean de dhìomhairean fhuasgladh, uaireannan le sìth. Fhuair mi fòn bho client ùr mu daoine air chall. Air oidhche mar seo cha robh mi airson dad a dhèanamh mu dheidhinn, ach bha an client seo gu math iarrtach, is bha am pàigheadh math, is mar sin cha b' urrainn dhomh seo a dhiùltadh. Bha feum agam air fiosrachadh, is bha dìreach aon stiùir agam, càit an duine a bha air chall. Thuirt an client gun robh iad mar buntàta sa cheann, ach 's e sin an aon stiùir a bh' agam. Lorg mi iad ann am pub. Buidheann annasach a bh' ann, mar as trice 's e seo an seòrsa daoine a bhiodh mise airson seachnadh, ach bha feum agam air fiosrachadh. Bha iad seo gu math sàmhach. Cha d' fhuair mi mòran asta. Is mar sin, thug mi fear dhiubh airson ceasnachadh. Chan fhaigh thu càil a-mach bhuam, cha canaidh mise càil. Ach 's dòcha mar a tha thu airson bacon a thoirt dhomh. Chan e a' chiad turas a tha mi air seo a chluinntinn. Thionndaidh mi mo sheòrsa mun cuairt cùl ri beulaibh. Bha e gu math follaiseach gun do dh'obraich seo air sgàth 's an tè gun robh mi. Thuit a h-uile pìos fiosrachaidh a-mach às a bheul mar tortilla gus na bhroinn. San taigh agam tha doras ìsleach sa chiad rùm gun don taobh clì san taigh. Sin far an lorg thu e. Yeah. Sin far an lorg thu e. Yeah, aye. Chan eil dol gam leigeil a-mach idir. Aye! Aye! Uabhasach cliché nam bheachd-sa. Is dè an seòrsa cait a bha an duine seo? Chaidh mi dhan taigh aige is lorg mi an doras ìseal. Chaidh mi a-steach, bha cathair ann am meadhan an rùm, le nota stèidhichte ris. Thuirt e, "Tha mi duilich nach do lorg thu na bha thu a' coimhead airson. Bhiodh sin preusant aghaidh dhut." Cha robh fios agam dè dhèanadh mi. Chaidh mi air ais dhan oifis agam. Leugh mi thairis air an nota a-rithist 's a-rithist, a' feuchainn ri rudeigin fhaighinn. Bha aon pàirt aige a ghlac m' aire ge-tà, am pìos a thuirt, "Bhiodh sin preusant aghaidh dhut." Cha robh sin a' dèanamh ciall aig an toiseach, ach às dèidh greis, mhothaich mi e. Bha am falach anns an sentence sin. Preusant aghaidh. Preusant aghaidh. Ruith mi air ais dhan taigh aig an duine. Chunnaic mi gun robh preas ann sìos an talla bhon rùm leis an doras ìseal. Dh'fhosgail mi e gu slaodach airson bualadh dràmadach a thoirt. Bha na chuireadh mi na bhroinn a' toirt orm faireachdainn tinn. Bha an duine marbh le seòrsa de bhiadh pàipeir na làimh. Thug mi leam am biadh, is chaidh mi air ais dhan chliant. Thug mi am biadh dhith is dh'fhàg mi. Chan eil mi math le co-fhulangas. Bha an obair agam deiseil a-nis. Chan eil rudan a' crìochnachadh gu math tòrr, ach chan urrainn dhomh mòran a dhèanamh mu dheidhinn nuair nach eil. We're good to go. Film sgoinneil sin, 's math a rinn sibh. Agus bidh sinn a' sealltainn grunnan de na filmichean eile a bhuannaich tron oidhche cuideachd. Agus cuideachd a' dol air splaoid eile nar measg. Ach thusa an ath thuras, Nèill Iain, chan urrainn dhomhsa coiseachd anns na sàilean seo. Leat laghach. Tha mi mar uan, dìreach air ùr bhreith. Leat modhail? Leat glan? Well, Dignitaries aig an aghaidh, gun dignity shuas aig a' chùl, tha mi a' smaointinn, so tha mi an dòchas gum bi badeigin anns a' mheadhan an sin. Co-dhiù, an ath dhuais airson film fòn-làimhe as fheàrr, agus tha seo ann an Roinn na h-Òigridh. Agus tha seo air a mhaoineachadh le Alba Chruthachail. The next award is for Best Mobile Short, and we have two fantastic sporting role models here to present the award, who could be described as being pretty mobile themselves. Last year, they had a great success at the Island Games in Jersey, and just recently, they took us all on a memorable journey from the Barra to the Butt on their bikes for BBC Alba. Tòrr alliteration an sin. Please welcome to the stage, agus tha iad càirdeach riumsa, feumaidh mi ràdh, deagh ghne annta, tha mi a' smaointinn, Kirsty and Kerry McPhee. A-nis, tha fhios againn gu bheil a h-uile duine a' smaointinn cò th' ann an Kerry is cò th' ann an Kirsty. Is mise Kirsty. Is mise Kerry. 'S an ath cheist a dh'fheumas sinn freagairt, a h-uile duine ag faighneachd. Tha daoine a' cantail, cò dè sinne, cò dè as òige. Na twins a th' annaibh. Tha mise trì bliadhna nas òige na tha Kerry. Is chan e twins a th' annainn, tha twin agam ge-tà. Ach ged a tha mi nas sine na Kirsty, 's e ise a tha a' cleachdadh hair dye, agus a' ghruag aice a' fàs glas. So. Ach an fhaca sibh na wrinkles air aodann Kerry? Tha i ag innse breugan. An turas mu dheireadh a bha mise anns a' fruit market, 's e airson a' pàrtaidh mu dheireadh aig Geamannan a' Cho-fhlaitheis, agus tha cuimhne agam fhathast air an oidhche, cha robh e cho wild sin dhomh. Agus tha e èibhinn a bhith air ais a-nochd agus an àite cho eireachdail is cho trang agus an t-uabhas daoine fhaicinn. Agus tha tòrr daoine òga an seo, so tha mi dìreach ag iarraidh a ràdh, nuair a bha mise ag ullachadh airson Geamannan a' Cho-fhlaitheis, 's e obair cruaidh, cruaidh a bh' ann. Bha an t-uabhas dùbhlan air mo bheulaibh, b' fheudar dhomh dìreach tòrr self-confidence a bhith agam, dìreach obair cho, cho cruaidh, agus sin a rinn mi, chuir mi mo cheann sìos agus chunnaic mi na bha mi ag iarraidh a dhèanamh agus dh'obraich mi cho cruaidh 's as urrainn dhomh. Agus tha e a' sealltainn gun faod duine sam bith sìon sam bith a dhèanamh. Agus tha mi an dòchas gun obraich sibhse cuideachd ann an ceòl, ann am filmichean, ann an spòrs, sìon sam bith. A-nis, a-nis, a chionn 's gur e duais airson fòn-làimhe a th' ann, chan urrainn dhuinn dèanamh an seo, a chionn 's gum bi sinn a' cleachdadh Facebook agus Twitter agus Instagram cho tric dhuinn fhìn. So, feumaidh sinn selfie fhaighinn dhuibh uile, ma tha sibh math gu leòr leis a sin. Smiles, please, a h-uile duine. Is ma tha a h-uile duine deiseil, aha. Deiseil. Oh. Very low, my good. Tha sinn an dòchas gu bheil a h-uile duine. A-nis, tha na filmichean a leanas air gheàrr-liosta airson film fòn-làimhe as fheàrr. Càit a bheil i? Dè tha nan Gaol le Eva MacKinnon. Oh. Carson a tha thu cho anmoch? M' fhalt. M' fhalt. A' chù, traffic. A h-uile càil. An Tireadh le Ross Mackenzie. Dh'ionnsaich mi mo shaothair mun cuairt cùl ri beulaibh. Bha e gu math follaiseach gun do dh'obraich seo air sgàth 's an tè gu robh mi. Thuit a h-uile pìos fiosrachaidh a-mach às a bheul mar tortilla gus na bhroinn. San taigh agam tha doras ìsleach. Mise an toiseach. Tobhta Fhìogain le Sgoil Lìonacleit. Cò an gille as toil leat anns an sgoil, ma-thà? Chan eil mi a' dol a dh'innse sin dhuibh. Feumaidh tu, no bheir mi daor dhut. Ok, ma-thà, ach chan fhaod sibh innse do dhuine agus cuir am fòn sin air falbh. Is toil leam dol Ross. Stad. Mnathan Ghaisgich na h-Alba le Àrd-sgoil Àird nam Murchan. Dìochas ainmeil ann an eachdraidh na h-Alba. Thug mise sgilean sabaid sònraichte do tòrr dhaoine air feadh an t-saoghail. Bha mi a' trèanadh ninja anns a' Iapan, còmhla ri mo phiuthar Aoife. Tha mise dìreach airson a ràdh, bha am pìos mu dheireadh ann a shin coltach ri Kerry nuair a tha i sa mhadainn. Oh. Èist thusa. Agus tha duais a' dol gu Eva MacKinnon le Dè tha nan Gaol. Sin a h-aon, Eva. I've been walking, walking these shores all my days, but with you by my side, I am walking on the waves. I've been walking, walking these shores all my days, but with you by my side, I am walking on the waves. There's two lovers on the Tha mi airson, wow. Tha mi a' dol a cumail seo goirid bhon tha mo phàrantan ag ràdh gum bi mi a' bruidhinn tòrr. Tha mi airson taing a thoirt gu Caitlin Mackay airson cuideachadh a thoirt dhomh leis an fhilm agus gu mo charaid Ciara airson beachdan a thoirt dhomh airson an fhilm. Is muinntir FilmG airson an cothrom seo a thoirt dhomh. Tapadh leibh. I've been walking, walking these shores all my days, but with you by my side, I am walking on the waves. Mòran taing dhuibh, Kerry agus Kirsty, airson a bhith còmhla rinn a-nochd agus meal ur naidheachd. An aon duine nach robh sa selfie, mise, tha càirdeach riutha. Teaghlach fhèin, tha sin bochd. Christmas is cancelled, mar a chanas iad. It's not all about you, Anna. Really? Nise, ciamar a tha dol dhuibh leis an dùbhlan a chuir sinn romhaibh? An do thog sibh dealbhan? Dè mu do dheidhinn-sa, Donnie? Nise, an dèanamh an-dràsta? Tog dealbhan. Tha mi an dòchas gur e. Glainne fìon. Agus cuimhnich gun cuir sibh air Instagram e le bhith a' cleachdadh hashtag FilmG. Tha sinn ag iarraidh tòrr fhaicinn bhuaibh a-nochd, na dìochuimhnich mu dheidhinn sin. A-nis gu duais cluiche as fheàrr a th' air a mhaoineachadh le Comann na Dràma, agus gu h-àraid seachad tha dithis air cliù a thosnadh air beulaibh a' chamara thairis air iomadach bliadhna ann am prògraman eadar-dhealaichte. Presenting the award for the best performance is a multi-talented current affairs and weather presenter who'll be heading off on another exciting assignment early tomorrow morning for Eòrpa. With her, a man who was the centre of attention here last year, whether he liked it or not, but he's used to it. He liked it. Most of us will consider him a Gaelic legend, having graced our screens for the last 30 years. More recently, he's reinvented himself as the king of DIY. He can fix anything, but make sure you get a quote first. That's very, very important. Nach cuir sibh fàilte air Donnie Dòtaman MacLeòid agus Anne London. Feasgar math dhuibh, 's e tlachd a th' ann a bhith nar cuideachd a-nochd agus a bhith am measg uiread de thàlant agus nach math a rinn sibh uile leis na filmichean agaibh, cumaibh oirbh a' dol leis sin. Agus tlachd a th' ann cuideachd a bhith air an àrd-ùrlar còmhla ri Donnie Dòtaman fhèin, 's mi a tha fortanach. Tha sinn gu bhith a' plugadh DIY a-nochd cuideachd. Cuimhnich a-nis, no job too small. All right, aig deireadh a' chonsairt a-nochd, okay? Ò, abair thusa, eh? Agus tha sinn air an eadar-lìon a-nochd, tha mi a' cluinntinn. You know, tha tòrr cameras mun cuairt, nach eil, eh? Oh, aye, you know. Aha, air an telly. Camera one, camera two, camera how. Yeah. Oh, here, come on. Let's see what Google makes of that, eh? Sin agad e. Stick that in Google and see what they come up with, a bhalaich, eh? Oh, a bhalaich, tha seo math. Well, tha e neònach a bhith air stage gun bonaid neònach orm agus guitar. Ach tha òran agam ge-tà. Dè do bheachd air seo? Engine, tractor agus Anne, engine agus Anne. Suas an rathad, sìos an rathad, fad an latha trang, engine, tractor agus Anne. Whoa! Bidh sinn a' sùil air a' gheàrr-liosta a-nis airson cluiche as fheàrr. Sin agad e. Chan fhaigh thusa aon Somhairle Dòmhnallach airson Rud Sam Bith. Chan fhaigh e aon phuing, a whitewash, a granny. Tha thu gu math cinnteach asad fhèin. Agus thig e fìor. Stad. Dìreach stad. Ava McKinnon airson Dè Tha Nan Gaol. Dh'fhaodadh tu fhaicinn anns an sgoil seo a-rithist. Thalla a-mach às an doras sin agus na bruidhinn ri duine eile idir. Ruairidh MacLeòid airson A' Bruidhinn air Tàlant. Chaidh mo bhràthair ann an NYC, sin New York City, FYI. No, chan eil NYC FYI, am pìos mu dheireadh is for your information. Ò, ghlèidh gu. Kate Biddulph airson Chan eil Cliù Againn. Biadh a' chorrachain agus 's toil ris na faoileagan e. No, tha iad gan goid. Ah, tha fios agamsa càit a dh'fheumas sinn a dhol a-nis. Thugainn, an àite. Adam Bradley airson A' Chlach sa Chraobh Chlùiteach. Dol a thoirt dhut càil ach droch chliù is trioblaid. Ach, okay, ma-thà. Mia Weir airson Cò. Is tha tòrr obair agam ri dhèanamh, so, bha seo sgoinneil. Sgoinneil. Tìoraidh. Tìoraidh. Oh, excellent, excellent. Agus a-nis, sin agad e, ach cò bhuannaich? Air ais gu daughter Anne. Eh? You get it? Oh. It's not quite got the same ring to it, I don't think. Agus an duais a' dol gu Adam Bradley airson A' Chlach sa Chraobh Chlùiteach. Wow. Uill, tapadh leibh uile, gu h-àraid gun sgioba agam, bha iad sgoinneil agus feumaidh mi thoirt taing mhòr gu FilmG, co-fharpais glè, glè mhath. Tapadh leibh. Oidhche mhath. Tha sinn a' feuchainn ri faighinn ann an dealbhan a-rithist. Tha fios agam, uill, taing do Annie agus Donnie, Don agus Annie agus Donnie agus, uill, gu bheil fhios agad cò air a bheil mi a' bruidhinn co-dhiù an sin. Agus gu dearbh, robh coltas bag lady air Anna an sin, an robh? Gu dearbh, an robh. Aye, quite snog an sin. Watch gu h-àraidh. Co-dhiù. Tha sinn a' dol a ghluasad air adhart agus gu dearbh, ciamar a tha dol dhuibh le Instagram? Tha sibh trang a' dèanamh rudeigin, tha amharas agam gur e òl a tha cuid agaibh a' dèanamh, ach ma tha ùine agaibh fhathast airson dealbh a thogail, an dealbh Gàidhlig as fheàrr, thèid a thogail is thèid a thaghadh agus thèid a shealltainn air Instagram, ma dh'fhaodte gum bi sibhse a' buannachadh GoPro agus tha e againn, agus cothrom agaibh fhathast sin a dhèanamh a-nochd. Na duais a-nis, duais mu dheireadh ann an roinn na h-òigridh. Agus airson an duais seo a thoirt seachad, tha dithis a tha an sàs gu mòr, gu làitheil ann an ceòl. Aon fhear aig a bheil luchd-leantainn a tha a' fàs is a' fàs, is gu leòr dhiubh am measg an luchd-èisteachd an seo a rèir choltais. Bidh an tè eile a' toirt thugainn a' cheòl as saoire, 's i a' lìbhrigeadh Rapal air BBC Radio nan Gàidheal. Please welcome to the stage to present the top award of the best film in the youth category, the frontman of band Skipinnish, Robert Robertson, and Rapal presenter Emma Lamont. Feasgar math, mòran taing, Eilidh agus Fiona. Tha sibh ceart snazzy. Agus mòran taing, FilmG cuideachd. Tha sibh ceart snazzy, an dithis agaibh. Tha e sgoinneil a bhith air ais airson bliadhna eile, mòran taing, FilmG. Tha mise gu math fortanach gu bheil mi air a bhith an seo airson cha mhòr a h-uile bliadhna bhon a thòisich FilmG, agus tha e sgoinneil a bhith a' faicinn ciamar a tha e a' gluasad air adhart a h-uile bliadhna, gu h-àraid leis an live stream. Hi Mum, hi Dad. Agus meal ur naidheachd chun na sgioba gu lèir aig FilmG, gabh mo leisgeul. Agus meal ur naidheachd dhuibh uile a rinn film cuideachd, abair obair agus oidhirp a chaidh a-steach chun na filmichean sin. Agus tha mi cuideachd toilichte gu bheil mi seo còmhla ri Robert. Stud aig Skipinnish. Yeah. Mòran taing, Emma. Don't be shy. Aye, feasgar math, a chàirdean. Nuair a bha mise a' coimhead aig na filmichean san fharpais, bha mi a' smaoineachadh gun robh an ìre gu math àrd, agus bha mi cuideachd a' smaoineachadh gun robh a h-uile film ann an fharpais seo fada nas fheàrr na Darren McLean no The League of Highland Gentlemen, no rud mar sin. Agus chan eil sin doirbh, right enough. Agus on that note, bheir sinn sùil an-dràsta air a' gheàrr-liosta airson am film as fheàrr san òigridh. Ruairidh, Ruairidh, An Stoirm le Acadamaidh Hazlehead. Abair geama. Abair geama. Abair mise. Bhuannaich mise an geama. Hey, manager, dè tha thu a' smaointinn mu dheidhinn an geama seo? Ò, nach eil sgoinneil! Tha an stoirm, tha an stoirm sgoinneil. Sin a tha. A' Chlach sa Chraobh Chlùiteach le Acadamaidh Inbhir Pheofharain. Choinnich? Càit a bheil thu, a Choinnich? Làmhan Glana le Àrd-sgoil Thiriodh. Dh'fheuch mi ri a sàbhaladh. Bha i gu bhith marbh nuair a thill mi bhon bhùth. Bha mi a' ceannach seoclaid. Uill, tha mi Droch Thìde le Fèis Eilean na Hearadh. Fliuch. Agus anns na Hearadh, sgòthan agus frasan. Abair heatwave. Tha seo dìreach depressing. 'S math a rinn sibh uile, feumaidh a h-uile sgioba a bhith gu math moiteil, agus tha mi gu math toilichte a ràdh gu bheil an duais airson film as fheàrr a' dol dhan Fèis Eilean na Hearadh. I know it's up for me. If you steal my sunshine, making sure I'm not in too deep. If you steal my sunshine, keep me versed and on my feet. If you steal my sunshine. Dying on the bench, sliding in the park, across the street. LATER that week. My sticky paws were the making straws out of big fat slurpy treats. And incredible. Ò, abair tric. Halò, is mise Emma, agus tha mi a' togail an duais seo às leth Fèis Eilean na Hearadh. Gu math mì-fhortanach bha Etta agus Maud ann an tubaist rathaid air an rathad do FilmG, ach na gabh dragh, tha iad ceart gu leòr. Tha seo fhèin a' sealltainn cho measail 's a tha na Hearaich air dràma agus air FilmG. Tapadh leibh airson an duais. Bidh iad moiteil sna Hearadh a-nochd. Mòran taing. I know it's up for me. If you steal my sunshine, making sure I'm not in too deep. Thuirt i dràma no dràma? Yeah, dràma no dràma, tha eadar-dhealachadh ann. Co-dhiù, taing mhòr do Emma agus Robert. Stad sgioba a-nis. Chan e pìos feòil a th' ann, 's e duine a th' ann le faireachdainn agus anam, Melissa, ach co-dhiù, tha follaiseach gu bheil deoch jealous an seo. Co-dhiù, cumaidh sinn oirnn agus tha mi cinnteach gum bi dithis acasan trang leis na selfies a-nochd fhathast. Uill, nach math a rinn muinntir Fèis na Hearadh agus tha mi a' smaointinn gum bu chòir dhuinn am film sin fhaicinn a-rithist. Dè do bharail? Gu dearbh, this is a classic, all right. Let's take a look at Droch Thìde by Fèis na Hearadh. Ò, droch thìde a bhith againn an seo fad na bliadhna. Gèilichean, uisge, stoirmean, tha e dìreach air a bhith garbh. Chan fhaca mi a leithid riamh. Ò, uill, tha e uabhasach aig an treis. Fad a' gheamhraidh bha e tough. Agus an t-samhradh cuideachd, cha d' fhuair na caoraich a lomadh fhathast. Bidh e càil a' fàs no càil eile. Uill, tha mi a' smaoineachadh an seo, tha e air a bhith gu math fuar, tha e air a bhith gu math fliuch. Agus anns na Hearadh, sgòthan agus frasan. Abair heatwave. Tha seo dìreach depressing. Hey, Emma. Chunnaic mi an Snapchat. Am faca? Tha rud gu neònach a' tachairt. Seall! Lachaidh. Dè na rudan annasach a tha daoine air a bhith a' goirteachadh ort? Dìreach the usual. Mar? Bin bags, duct tape. Helium agus ginealach, ach carson? dòcha gu bheil na pocannan sin ag èirigh cho àrd 's gu bheil iad a' cruinneachadh 's a' burstadh an seo. Cuiridh sin còta dhèanadh air uachdar na Hearadh. Bhiodh e mar sunscreen, mar a rinn an luath a thàinig às a' volcano ann an Innis Tìle. Emma, na bi cho gòrach. Agus cò dh'iarr ort seo a dhèanamh? Dh'iarr ceannard na Hearadh. Cò? Carson a dh'iarr thu seo air daoine? Mhill thu na holidays againn. Ò, chan eil fhios agam mu dheidhinn sin, 's ann a bhios na holidays as fheàrr, bidh barrachd àite agaibh. Tha thu a' faicinn an tràigh, chan eil àite far am buail do thòin leis na th' ann a dhaoine. Tha luchd-turais às a h-uile h-àite, agus feumar stad a chur air dòigh air choreigin, seo an dòigh a th' agamsa. Tha dealbhaichean a' tighinn às an seo a h-uile latha, chan fhaigh thu cathraicheadh leotha, agus sgalpaigh cuideachd a' tighinn air tìr, chan eil fhios agam carson, nach ann iad aca fhèin. 'S e sin an saoghal gun d' fhuair mise seo, agus bidh an t-àite nas fheàrr, chì thu sin air a dhearbhadh aithghearr. Mar sin leibh an-dràsta. Bha Emma ceart. Smaoinich, ceannard na Hearadh. Airson na Hearadh a chumail fliuch agus fuar. Airson na turas a chumail air falbh. Gainmheach anns na speuran. Feumaidh sinn rudeigin a dhèanamh. Tha idea agam. Trobhad. Saoil am bi mi nam chòir anns a h-uile àite, chan e an ìre seo. Chì mi freastal timcheall cuairt, tha mi ag iarraidh an rud seo le sùil cuideachd le fìrinn. Ach dè an càil chun na àite, tha mi ag iarraidh an rud seo le sùil cuideachd le fìrinn. Ach dè an càil chun na àite. Well done. What a brilliant idea that was from the kids at Harris Fèis. Some excellent acting from the youngsters there, and lovely to see them sharing the screen with the older members of the community, ancient ones like Dòmhnall Eòin, bha cameo beag aige fhèin. On to the final award before the interval, and that's for the People's Choice Award, voted by the public via the FilmG website. Seadh, bha riochdairean nam filmichean eadar-dhealaichte gu math trang agus adhartach, dh'fhaodadh tu ràdh, anns na meadhanan sòisealta a' brosnachadh daoine gus bhòtadh son am film aca fhèin. Agus faodaidh mi ràdh, tha e a-nis sàbhailte dhuibh a dhol air ais air Facebook agus Twitter gun a bhith air ur bàthadh le sanasan agus iarrtasan airson bhòtadh. Ach chun an sìon ceàrr air sin, tha sinn a' moladh an iomairt a rinn iad. Indeed, some entrants really wanted this award, and some were so overwhelmed on social media, I'm not sure how much choice the people actually had. But it's great, really, for us to see so many of you interacting and to present this award as the man from BBC Alba's World of Sport, but who can turn his hand to almost anything, almost. This year, he's also joined FilmG's fantastic bank of tutors who visited schools across the country to help pupils make their films. Please welcome to the stage Calum MacAulay. Uill, tha e na mhòr-thlachd dhomh a bhith seo còmhla ribh a-nochd, 's bhith a' toirt seachad duais Roghainn an t-Sluaigh. 'S dòcha gur e seo an duais as fheàrr leam fhèin, thoradh tha e an urra ribhse, na daoine a tha a' coimhead aig an taigh 's a' coimhead air loidhne, 's ise a tha a' taghadh an duais seo, agus tha e fìor mhath. Bha mise gu math fortanach am-bliadhna, mi fhèin 's na tutors eile a dhol a-mach dhan sgoiltean dìreach a' bruidhinn ri na, 's a' tachairt ri na sgoilearan. Agus tha na h-uiread de thalent a-muigh ann a shin. Sin an rud a mhothaich mi fhèin. Chan ann a-mhàin dìreach air beulaibh a' chamara, ach air cùlaibh a' chamara cuideachd. Feadhainn a tha fìor chomasach air camara a làimhseachadh, feadhainn a tha fìor chomasach air edit a dhèanamh, agus dhuinne, mar tutors, bha sin na bhrosnachadh 's na thlachd mhòr dhuinn uileag. Agus fhad 's a tha mi an seo, bu chòir dhuinn uileag dìreach bualadh air ar basan airson na daoine òga a bha an sàs anns na filmichean. So, I'm delighted to be here tonight with you all to give out the prize, Ròin an t-Sluaigh People's Choice Award. It's probably my favourite prize because it's up to the viewers and those at home and everybody who's on the internet watching. They choose the winners. It's great. I'm sure you are all well aware of the talent out there as well. And I was involved this year with the tutors, and we were going out to schools and out in the communities, and the thing I noticed was the talent, not only in front of the camera, but behind the camera as well. People who were confident directing, working cameras, editing. It was brilliant to see. And leis a sin, tha mi gus innse dhuibh a-nis gur e Tuiteam a' Ghràis a tha air People's Choice a bhuannachadh. Meal ur naidheachd. I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn. But I won't be done when morning comes. Doing it all night, all summer. Gonna spend it like no other. It was a crush, but I couldn't get enough. It was a rush, but I gave it up. It was a crush, now I might wanna Tapadh leibh FilmG airson an co-fharpais mhìorbhaileach seo a ruigeadh airson mi fhèin agus daoine eile coltach rium a tha ag iarraidh filmichean a chruthachadh. Taing mhòr gu Livy agus Ross airson an obair chruaidh. Thank you to my Gaelic teacher, Miss McLennan, and Lois Ravenhill for translating our script. I'd also like to thank my parents. Thank you very much to everyone in the public who voted for our film. It means a lot. And thank you to my parents. Thanks to my fam, everyone that voted. My mum became, like, obsessed with Twitter all of a sudden. It was great. Yeah, thank you. I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. There you go. The people have spoken. Meal ur naidheachd gu Katie agus tapadh leibhse, Caxy, cuideachd airson a bhith còmhla rinn a-nochd agus an duais sin a thoirt seachad. Ceart ma-thà, sin a' chiad leth air a thighinn gu crìch agus tha sinn an dòchas gu bheil an oidhche a' còrdadh ribh, an dà chuid an seo ann an Glaschu agus cuideachd dhuibhse a tha gar coimhead beò air an eadar-lìon a-nochd. Tha sinn a' dol a ghabhail anail airson 20 mionaid agus faodaidh sibhse an aon rud a dhèanamh. Tha dìreach beagan ùine agaibh air fhàgail son dealbh Gàidhlig a tha sibh air a thaghadh agus air a thogail airson a chur suas air Instagram son an fharpais againn a-nochd, agus bidh sin a' tighinn gu crìch aig 8:45. An uair sin, bidh na britheamhan a' tighinn còmhla airson an dealbh as fheàrr leothasan a thaghadh. Yes, our judge is Steve McKenzie from Cànan, who's the brains and talent behind the FilmG theme posters. And Angus MacLeod from prize sponsors Fèisean nan Gàidheal will be meeting behind closed doors during the interval to choose their winners. And remember that we can't see your photo if your Instagram profile is private, so just switch to public for tonight. There are no secrets at FilmG. So you have until 8:45, so get posting. Okay, we're gonna take a wee break and we'd ask everyone to be back in their seats in about 20 minutes' time. They already have. Yeah, I think they're all away. It's just enough time to go to the loo and fill your glass, and I think there's a bit of punctuation mixed in. Never mind. You'll also grab a bacon roll later on as well. Mar sin, chì sinn air ais an seo sibh dìreach a dh'aithghearr. Cuireadh fàilte air ais air Fiona agus Niall Iain. Sin sibh, fàilte air ais, a chàirdean. A-nis, a bheil sibh buidheach gu leòr agus deiseil airson a dhol air adhart gu duaisean inbheach? A bheil sibh air ais? 'S math sin, oir tha tòrr againn fhathast ri thighinn a-nochd. Tha na britheamhan cuideachd air an dealbh Instagram as fheàrr a thaghadh, agus innsidh sinn dhuibh aig deireadh na h-oidhche cò th' air buannachadh. Ach coma far a bheil sibh fhathast air na meadhanan sòisealta, chì sibh na tweets agus na dealbhan agaibh a' nochdadh air na sgrìonaichean gach taobh den talla. Indeed, for everyone watching us live online tonight, wherever you may be, we hope that you're enjoying our evening here in Glasgow and that you've had the chance to make yourselves a cuppa, a cuppa something. What have you got there, Donald Eadie? You're looking very, ah, yes, cheers. Cheers, Isla. And indeed, that you'll take part in our evening here at the Old Fruitmarket. You can send in your tweets and your photos, and we'll show them on the screens on each side of the hall here in the Old Fruitmarket. And remember, it's hashtag FilmG. Yes, we'd love to hear from you wherever you are in the world. On now to the first award in the open category. This is a new award for the best script, and here to present it are two stalwarts of the industry, both BAFTA winners who certainly scooped a few with their collaboration on CBeebies drama Katie Morag. They're presenting the award tonight instead of accepting, but we're delighted to have them both with us. Please welcome to the stage director Don Coutts and scriptwriter Sergio Casci. Thank you so much for inviting us. This is a fantastic event. It made me regret very much the fact that I spent every Saturday of my childhood going to language classes to learn Italian. A very bad career choice, I think, and one which, with my own children, I intend to put right. I worked... Unless there's a sort of a combined Gaelic-Italian type thing we could do. Maybe we could invent that. Sort of mafia in Paris. That's it, stereotype us. Stereotype us. I worked with Don for the first time about 20 years ago, 25 years ago, when I was 4. And it was on 16 millimetre film. And here we are giving it, well, I'm giving an award for films that are shot on a telephone, which if you'd said back then that you'd be shooting films on telephones, they'd laugh in your face. It made me feel very, very old. It's kind of a strange feeling here. On the one hand, you delight for, you know, these young, up-and-coming, talented filmmakers, and the other you think, they're going to take my job very, very soon. So it's a strange, bittersweet experience. Don? So I'm doing the first one. Thanks ever so much for inviting us. Just a couple of things. When Ross Mackenzie was it won the award, I saw Donald Campbell taking down his name because Ross edited it, shot it, directed it, did the catering, did the music, so he'll get a job at BBC Alba as soon as he's old enough. I'm not sure you, I tell you what's so brilliant about being here is this is the first event, Gaelic event that I've been to where Gaelic is central to it all, and it's just fantastic. But it makes me feel really vulnerable. Do you know what it feels like? It's really crap. So I've learnt two Gaelic words tonight, GoPro and Instagram. No, seriously, I looked at the list of what I was going to have to do, and all week I've been rehearsing these three titles. So when it comes to announcing it, I need a bit of applause and help because I'm very, very nervous. I rang Ishmael MacTaggart, I rang Margaret Cameron, I rang everybody. Michael Hines, he was crap because he couldn't speak it. Alistair MacCuish, he was crap, he couldn't speak it. I actually rang Donnie Dotterman. So when I come to open this, I want a bit of help. Let's have a look at the Best Script Awards. DIY le Uilleam Moireach. Cliù an Crùnair le Seonaidh Charity. Mach às mo Rathad le Darren MacIlleathain. Well, the winner is, and my God, I'm glad I rang Donnie Dotterman. DIY. Sorry, Will Murray. William Murdoch, is he here? He's putting up some wallpaper somewhere. Here he is. And I'm still dreaming of the Hebrides. And I'm Nuair a thuirt e m' ainm, bha mi a' smaoineachadh gun do rinn iad mearachd. Mòran taing airson an duais seo, ach gu h-àraid mòran taing airson a' cur an category seo aig toiseach an latha, mus d' fhuair mi turas no dhà eile dhan a' bhàr. I'm from East Kilbride, so normally if you're in a short film, it's because you've been filmed in a fight outside a pub and it's been used as evidence in court, so this is wonderful. Mòran taing airson seo. 'S math a rinn Will sin agus gach neach eile a chuir a-steach airson an sgriobt. Chòrd e ri na britheamhan gu mòr a bhith gan leughadh. Agus is dòcha gum bi cuimhne agaibh air Will bho FilmG 2014 nuair a bhuannaich e duais airson a chuid chleasachd agus tha sinn toilichte dha-rìribh gu bheil e a' cumail air. Back to you now, Sergio and Don, to introduce the next shortlist, which is for the best mobile short in the open category, and this is sponsored by Creative Scotland. And yes, so best mobile phone short, and I believe we're going to see them now. 'S gann gun dìrich mi chaoidh le Eòghann Stewart. 'S aithne dhomh e ceart gu leòr. Cò leis thu? Is mise Ceann Caorach. Cliù nan Caorach le Taigh na Gàidhlig. Eh? Feuch am bi e ma-thà. Ach 's mise Jacob. 'S tha mi a' dol gad bhriseadh mar cream cracker. Cliùbhlan le Calum MacIlleathain. B' e seo e. Bha fhios agam nach biodh mo nàmhaid cho luath no cho làidir riumsa. They all looked really good, but the winner is Cliùbhlan by Calum MacLean. Unfortunately, Calum can't be here this evening, so the award will be received on his behalf by Calum McConnell. Rising up, back on the street. Halò, chan e Calum MacIlleathain a th' annam, Calum eile. Ach bha e airson taing a thoirt gu Stephen MacLeòid, a thug taic dha leis a' chlàradh, Rolf, a' chù aige. Cuideachd bha e airson taing a thoirt do FilmG agus cuideachd do Alba Chruthachail, agus ged gur ann à Inbhir Nis a tha e, chan eil tòrr fios aig daoine ach tha e air a bheò-ghlacadh le Ross County. Agus bha e airson taing, well, bha e dìreach airson taing airson taic a tha iadsan a' cur ris, ach cuideachd dìreach deagh luck dhaibh sa chuairt dheireannach an ath-mhìos an aghaidh Hibs. Ach cuideachd 's e mobile short a bh' ann, tha dìreach teachdaireachd bheag ann a sheo cuideachd bho Chalum. Agus thuirt e, "This film was shot on a mobile. We all have one. Let us create, share, express our language, our culture to everyone, without waiting for someone else's approval or structures to do so." Mòran taing dhuibh uile. Many thanks indeed to Don and Sergio. And we do actually empathise with what Don was saying, because it is quite a challenge if you're not a Gaelic speaker to come up in front of such a knowledgeable audience and strain to get out a few words. And even myself and Fiona had to run our script through the new Google Translate for Gaelic service. And we won't be doing that again, that's for sure. Anyway, many thanks to Don and Sergio. And the judges both thought this is what a mobile short should be: short, funny and clever. Or is that Don Coots we're talking about there? Anyway, co-dhiù, let's have a look at this. This is Clùbhlan by Calum MacLean. Tha sinn a' rèiseadh an aghaidh cach a chèile bhon a bha sinn òg. Bha e daonna nas luaithe na mise. Dhèanadh e a' chùis orm gach bliadhna. Turas an dèidh turas. Chan eil sinn fiù 's a' rèiseadh ach airson cliù a choisinn. Ach am-bliadhna-sa, tha mise gus a' chùis a dhèanamh air. Cha robh càil air a shon. Dh'fheumainn trèanadh nas cruaidhe na thrèan mi riamh. B' e seo e. Bha fhios agam nach biodh mo nàmhaid cho luath no cho làidir riumsa. Nochd mo nàmhaid. Aon. Dhà. Trì. Uill, bha sin dìreach math fhèin, agus a rèir sin, tha gu leòr ùine aig Calum a-nis gu bheil e stèidhichte san Eilean Sgitheanach airson an cù a thrèanadh. Ach tha mi a' smaoineachadh gun robh an cù a' coimhead. Yeah, let's move on. We have a Battle of the Islands on our hands. So that's quite a Battle of the Islands. Who's up for a Battle of the Islands? Yeah. Sgitheanaich, are you ready? Barraich, are you ready? Oh. Come on, Beggs, càit a bheil thu, you big sissy? Aye, dùisg, ghille. Deasaich? Leòdhasaich? Let's move on. It also begs the question, is Skye an island? Will we have that debate? No. No, okay. No, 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 no. Okay, if my father could hear me now. Right, the next award is for Best Community Film, which is sponsored by Highland Council. And in this award, the judges don't just look at the film itself, but also the way the community has come together and also how the story they are telling relates to the community itself. Agus tha sinn toilichte gu bheil fear còmhla rinn an-dràsta a th' aig teis-meadhan a' choimhearsnachd aige fhèin, no mar a tha e an innse dhuinn, an t-saoghal air fad. Airson an duais seo a thoirt seachad, tha sinn air a bhith ga leantainn na chuid obrach air sreath ùr BBC Alba air an lot, ged as e Farrantan a tha a' dèanamh a' mhòr-chuid den obair chruaidh, if you ask me. Tha mi an dòchas gun do dh'fhàg e na bòtannan aig an taigh a-nochd, cuiribh fàilte air Cùl mo chois, Dòmhnall MacSuain. Tapadh leibh, chan eil fhios agam, rud a tha gu, cha chluinn thu càil às a sin. Chan eil fhios agam, robh sibh modhail no nach robh. Ach tha e math cluinntinn gu bheil Leòdhasaich ann a sheo a-nochd, ach 's e rud eile, tha tòrr Nisich ann a sheo cuideachd, nach eil? Come on, càit a bheil Nisich? Johnny, tha thusa ann a sheo co-dhiù. So, 's e rud, chaidh iarraidh ormsa an duais a thoirt seachad a-nochd seach gun robh mi an sàs ann am prògram. Tha mi fhìn a' smaoineachadh gu bheil e an ìre mhath soirbheachail, gam leantainn air an lot thairis air bliadhna. So, tha mi a' toirt feedback mhath fhaighinn bhon a' phrògram sin thairis air na seachdainean agus na mìosan mu dheireadh. Ach tha mi a' smaoineachadh gur e an aon rud a thog mi bhon a' chuid as motha de dhaoine, gu h-àraid na boireannaich, bha iad ag ràdh gum feum mi belt a cheannach. Bha cus crofters craic an seo. Ach chuir mi orm aodach ceart a-nochd co-dhiù, so tha mi air a bhith gu math ciallach. Ach tha mi toilichte a bhith ann a sheo a-nochd. Seo a' chiad turas a tha mi air a bhith aig a' chuirm a tha seo ann an Glaschu, no chan eil fhios agam càit eile air a bhith. Ach tha mi fhìn air a bhith gu math fortanach a bhith an sàs ann am FilmG a thaobh sgoiltean ron a seo, agus tha mi a' faicinn am feum agus am misneachd a tha a' dèanamh agus a' toirt dha clann-sgoile, agus tha sin an uair sin a' ciallachadh gu bheil cuideachd coimhearsnachdan làidir againn agus sin co-cheangailte ris an duais a seo. So, bheir sinn sùil air na filmichean air a' gheàrr-liosta airson film coimhearsnachd as fheàrr. Hearach le Taigh na Gàidhlig. Is math a bha Michael Jackson, abair mù, thoir iad do chlò. Clò, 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 thoir iad do chlò. Restore le Cothrom. Stuff is delivering stuff is like near a sa workshop no sa bhùth fhèin, gabhail rudan, gu dòigh rudan peantadh sa bhàrn-seo, dìreach gnothaichean dhen t-seòrsa. Agus seall. Cuideigin Ciallach le Bun-sgoil Ghàidhlig Inbhir Nis. Briosgaidean, crisps, Jaffa Cakes, agus cha do mhothaich tidsear riamh e. No, am fear seo. Tha e feargach mu dheidhinn a h-uile càil. Sin am peansail agamsa! Tha mi a' smaoineachadh gu bheil tòrr fuaim gu bhith an seo an-dràsta. Sgioba a' buannachadh Cliù nan Caorach le Taigh na Gàidhlig. Ba, ba, me, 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 ba, ba, me, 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 ba, ba, me, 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 ba, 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 me, me, ba, ba, me, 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 ba, ba, me, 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 ba, ba, me, me, me. Lady Baba, is sinn na caoraich do shealladh do thaigh. Air a' chruit na caoraich eile gun dèan, thoir iad do chlò. Okay, ba mhath leam taing mhòr a thoirt do na caoraich cliùiteach craicte a ghabh pàirt sa fhilm againn, cuideachd do Taigh-òsta na Pàirt Mhòr, Juice Gardens air Byres Road agus Roinn na Gàidhlig aig Oilthigh Ghlaschu. Cuideachd do Fiona Dunn, a bha car brosnachadh agus film a chur a-steach. Sin agaibh e, tapadh leibh, a chàirdean. Mar sin leibh! Ba, ba, me, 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 ba, ba, me, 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 ba, ba, me, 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 ba, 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 me, me, ba, ba. 'S math a rinn coimhearsnachd òg Bhaile Ghlaschu tighinn còmhla fo stiùir Taigh na Gàidhlig aig Oilthigh Ghlaschu airson am film sin a dhèanamh. Agus match made in heaven, a bhios mi le Sweeney a' cumail smachd orra. Tha fhios againn, tha, 's iad Martin agus Bud rinneadh a' phrògram sin. Bidh faiceallach againn a-nochd. Agus ma bhios tu ag iarraidh Iain, bidh an entrepreneur sin air cùl an àrsaidh, tha mi cinnteach, gan reic dìreach an ceart. A-nis gu duais cluiche as fheàrr, agus tha seo ann an roinn filmichean nan inbheach, agus tha seo air a mhaoineachadh le Young Films. Agus abair gu bheil dithis chleasaichean air leth tàlantach againn airson an duais seo a thoirt seachad. Yes, two extremely talented actors are here to present this award. Most recently, they've been acting alongside one another in the BBC Alba hit drama Bannan, Even Smooching. I can see another love triangle coming. Ménage à trois, an e? Tha sinn air feadh an t-saoghail a-nochd, Katie. Feumaidh sinn eadar-theangachadh a dhèanamh. Anyway, lads and ladies, yeah, lads and ladies, pucker up and please welcome to the stage Iain McRae and Catriona Lexy Campbell. Halò, a chàirdean, feasgar math. Tha e a' toirt tòrr toileachas dhuinn a bhith seo a-nochd am measg na tha seo de thàlant. Daoine òga, daoine meadhanach, daoine mòr, agus tha e a' toirt tòrr misneachd dhuinn cuideachd mar chleasaichean a bhith a' faicinn an ginealach ùr a tha seo a' fàs a-mach le beartas cainnt a tha dìreach iongantach. Seadh, bha mi dìreach a' smaoineachadh, fhad 's a bha Catrìona a' bruidhinn an sin, an trup mu dheireadh a bha sinn còmhla air an telly, bha sinn anns an leabaidh còmhla. Ach chan eagal dhuibh, chan eil sin a' dol a thachairt a-nochd, tha mi a' dol... Tha mi beò ann an dòchas. Cumaidh mi orm am bow tie. Co-dhiù, chan ann tric idir a tha mi ann an rùm còmhla ri uiread de dhaoine cho tàlanta 's cho òg agus cho eireachdail a' coimhead. Is gu mì-fhortanach, chan urrainn dhomh fiù 's a ràdh a-nochd, one out of three ain't bad. Ach co-dhiù, seo an geàrr-liosta airson a' chluiche as fheàrr. Iain Beggs airson Mach às mo Rathad. Aigesan. Tha esan airson sealltainn dhan a h-uile duine gun robh e ceart. Chunnaic sibh am prògram. Is iad a' fear a bh' air BBC Alba an-uiridh. Prògram seinn, car coltach ri Ach leis na Sèithrichean. Kirsty O'Reilly airson cuideigin ciallach. Seo an tidsear ùr againn. Is mise Catrìona. Ghluais mi dhan sgoil o chionn dà mhìos air ais, agus tha seachd tidsearan air a bhith againn. Dalina Munro airson A Bheil Thu Gam Thuigsinn? Ghòrtaich e i. Bha i mì-thoilichte, ghòrtaich e i. Tha sibh uile ceart. Darren MacIlleathain airson Mach às mo Rathad. 'S cuimhnich air, chan eil seo an turas mu dheireadh a' dol ga fhaicinn. Seallaidh mi dhut gu bheil an tàlant agam. 'S gum bi mi soirbheachail sa ghnìomhachas seo. Ceart ma-thà, a' cosnadh an duais airson an cluiche as fheàrr, 's e Kirsty O'Reilly airson Cuideigin Ciallach. Brògan àrda, fliuch is gàirdeach, còta Timothy, peiteagan calico, brògan àrda, fliuch is gàirdeach, rioban an riabhach Màiri. Brògan àrda, fliuch is gàirdeach, còta Timothy, peiteagan calico, brògan àrda, fliuch is gàirdeach, rioban an riabhach Màiri. Rioban an riabhach Màiri. Tapadh leibh, cha robh mi an dùil gum biodh mi a' buannachadh. Tapadh leibh dha na tidsearan, na pàrantan, agus cuideachd taing mòr, mòr gu Mrs Scott. Agus dìreach hello dha na sgoilearan clas a seachd a tha a' coimhead. Brògan àrda, fliuch is gàirdeach, còta Timothy, peiteagan calico, brògan àrda, fliuch is gàirdeach, rioban an riabhach Màiri. Brògan àrda, fliuch is gàirdeach, còta. Math dha-rìribh, taing, Catrìona, Lexi, agus cò às a bha air an sgàilean an sin? Cò bha sin? Tha sin Miss Nice. Hello, tha thu shuas an sin. Hello, tha sinn gad fhaicinn. An ath-bhliadhna, faodaidh tu a bhith shuas an seo a' dèanamh an obair agamsa. Ma dh'fhaoidte nach cas, gu bheil fhios. Co-dhiù, ceud taing, Catrìona, Lexi agus do Dhiane cuideachd, agus 's math a rinn Kirsty, bha i suas an aghaidh cleasaichean air leth an sin. Agus a-nis gu duais ùr eile airson am film comedy as fheàrr, agus a' cur taic ris an seo tha Bòrd na Gàidhlig. Abair gu bheil strì air a bhith a' dol cuideachd eadar na filmichean air na meadhanan sòisealta. Yes, this award for Best Comedy has been receiving a lot of attention on social media, with quite a lot of friendly banter between the shortlisted films. And to act as referees and to present the award, we have a Gaelic singer who has been creating quite a stir with his own brand fusion of Gaelic rap music, and one of Scotland's best loved and best known musicians who probably thought he'd seen and heard it all before. Please welcome to the stage Griogair Labhruidh and Fergie MacDonald. Well, ciamar a tha sibh uile? Okay. Ciamar a tha thu, tha? Tha sibh gu math? Well, tha seòrsa de chomedy agamsa mi fhìn. Bha mi a' fàgail Mùideart feasgar agus bha uisge anns a' gheal agus thàinig mi a-mach den chàr. Agus bheil fhios agad dè bh' ann am làmh, am bogsa-ciùil. Ach sin uair e. Absolutely, I've been doing it for, what, 60, 50 years. Agus 's e rud cho nàdarra 's a bh' ann, bhith a' tighinn a-mach den chàr leis a' bhogsa-ciùil. Oh, dear me. Ah, well, trip mu dheireadh a bha mi a-staigh an seo, cha robh mi air an taobh cùil de chùbaid. Mar gum biodh, I wasn't at the back of a pulpit the last time I was in here. And I was giving a sermon, though. There's no sermons tonight. No sermons tonight. There's some, tha cuid de na daoine a tha air an ainmeachadh airson an duais seo. Tha iad uile airidh air. Bha mi a' coimhead air cuid de na filmichean. League of Highland Gentlemen ann, agus Darren MacIlleathain, agus iad sin uile, agus tha iad uile airidh air duais, tha fhios. Ach chì sinn cò gheibh e. Oh, well. Agus tha naidheachd eile agam cuideachd. Thàinig mi a-mach nam chabhaig uabhasach leis a' bhogsa-ciùil, agus cha robh cuimhne agam air na speuclairean. Agus chan eil mòran feum agamsa, no. Here, cuir an seo. Oh. Feuch an dèan e true. Yeah, sin. Hang on. Oh. Oh, well. Seo dol a thoirt dhuinn rap, Fergie. Am fear dhut sin. Ceann do leo. All right, okay. Agus nì mise am pìos seo a-nis. Aye, tha sinn a' dol a thoirt sùil air a' gheàrr-liosta an seo. Feuch sibh. A-mach às mo Rathad le Darren MacIlleathain. Mise còmhnaidh a' strì, a' glanadh a' chàr 's an uile rinn mi. Bha daoine ann a' putadh mo phutain, bha mo chuid a h-aon gun tig madainn Diluain ann. So a-nis, rud am ri ràdh, tìoraidh, tha mi a' dol, tìoraidh gu bràth. Seachdain gun Seòladh le The League of Highland Gentlemen. Tha sgioba agus an sgioba a' cur fàilte oirbh air bòrd a' bhàta-ais aig Loch Nèabhair. Tha sinn an dòchas gun còrd an turas ribh, is gun tug sibh ur ceann-uidhe, no àiteigin a chòrdas ribh co-dhiù. Mi, gu bheil mi a' filmeadh an-dràsta. Cliù le Cùrsa TV an t-Sabhail. Chan eil e a' dol a bhith air? Ok, bidh mi ann, bidh mi ann. Duilich, tha trioblaid ann. Tha rudeigin ceàrr le Derek Pluto is chan eil e a' dol a bhith air an rèidio a-nochd. Feumaidh mi falbh. Agus tha an duais a' dol do League of Highland Gentlemen. When I came out to Glasgow first, a-mach air tìr nam beò, I was like a man adrifted in muddles all the howl. The noise, it seemed like thunder, chuir e tuain nam cheann. And oftentimes I wish I was air ais air tìr nam beò. Fuaim a' bhaidhc, na tramway cars was rumbling in my ears. Nuair a chaidh mi sìos am Broomielaw, my eyes were full of tears. Bha mi a' guidhe gun robh mi air ais in my dear native home. Gur truagh an nì gur ghèill mi in Glasgow all alone. The folk siud suas mun àirde, my temper it got wild. Is chaidh mi sìos gun Scabaig along the banks of Clyde. Fhuair mi grèim air an fheadhainn, I tossed them round my head. Uill, taing mhòr, a Charson, tha fhios gu bheil e na urram an duais seo a thogail, ach a bharrachd air sin, is chanainn nas cudromaiche buileach, mar a bha e na Chreasmas againn, tha e na thlachd an gnothach a dhèanamh air Darren MacIlleathain. And I hope none of us ever have to see Iain Beggs rap ever again. You know, it's just... Taing mhòr! When I came out to Glasgow first, a-mach air tìr nam beò, I was like a man adrifted. 'S math a rinn sibh, a bhalachaibh. Bha e math, Darren, na èist riutha. Very well done there to the League of Highland Gentlemen. Agus tapadh leat, Griogair agus Fergie, airson a bhith còmhla rinn. Nise, tha esan air m' fhàgail. Càit a bheil thu? Who's your victim, NI? 'S e, leis gu bheil sinn ag ullachadh airson seo, tha mi a' smaointinn, o, 's e deagh rud a bhios ann cuideigin a chur shìos air an àrd-ùrlar. Agus tha iad gam chur an seo, am measg a' bhòrd a bha seo, a bha a' dèanamh na bha sin de sgreuchail 's fuaim 's a h-uile sìon eile. Ceud taing airson sin. Tha mi am measg oileanaich Oilthigh Ghlaschu agus cuid dhiubh a tha a' fuireach ann an Taigh na Gàidhlig agus còmhla riumsa Erin agus Shannon, agus 's iadsan a bhuannaich an duais airson film coimhearsnachd as fheàrr. Meal ur naidheachd airson sin. Nuair a nì mise seo, faodaidh sibh sin a dhèanamh, nuair a nì mise, feumaidh sibh, feuch e. Ceart, obraichidh seo ceart gu leòr. Ciamar a chòrd e ribh a bhith a' dèanamh film ma-thà? Chòrd e rinn glan, yeah, bha e math, sgrìobh Catrìona thall an seo, tha ann an Taigh na Gàidhlig còmhla rinn, an script. Agus an uair sin chuir sinne ri chèile e dìreach air fòn-làimh, so bha e spòrsail a dhèanamh is bha tòrr againn anns a' film, so bha e math. Sgoinneil, agus Erin, innis dhuinn agus mìnich dhuinn, mas urrainn dhut, dè th' ann an Taigh na Gàidhlig, ma-thà? So, 's e Taigh na Gàidhlig buidheann de oileanaich aig Oilthigh Ghlaschu, aig oilthighean eile, a tha a' fuireach còmhla agus Gàidhlig a bhrosnachadh mar cànan coimhearsnachd gu làitheil. So, tha sinn a' bruidhinn Gàidhlig anns a' flat, tha sinn a' dèanamh tachartasan, agus tha sinn a' faighinn taic bhon oilthigh agus bho Fiona Dunne gu h-àraid. Agus dìreach eadar an triùir againn, mi fhìn agus Fiona agus càch, a' lorg taigh airson pàrtaidh an-ceartuair, a bheil? A bheil Nibbles agaibh a-staigh no dad mar sin? Chan eil, ach 's urrainn dhuinn rudan fhaighinn. Tha mi air taigh a lorg airson an-ceartuair. Ceart ma-thà, Fiona. Na leig a bruidhinn ri duine eile, tha siud gu leòr. Thig air ais, thig air ais suas an seo. Uill, ma-thà, thugainn a thoirt sùil air film League of Highland Gentlemen. Aonghais, dè do chor? Ah, deagh chàirdean. Deagh latha. Ò, 's e, 's e, 's e. A bheil sgeul air an aiseag? Ò, dhìochuimhnich. Hello. Cò chluich an seo, a Jì? Thàinig aiseag math an-dràsta. Hiu, cha tàinig, cha thig. Ò, an clàr-ama agam an seo. Chan eil air a bhith seo bho mhìosan. Ò, mo chreach. Ò, nì e dìreach. Cuiridh mi fòn gu mo bhràthair, a Mhalachaidh, innsidh e dè thachair dhan aiseag an-diugh. Hello, a Ruairidh, ciamar a tha thu an-diugh? An do dh'fhàg an aiseag? Dh'fhàg, mar a dh'fhàgas i a h-uile latha. Tha sgioba agus an sgioba a' cur fàilte oirbh air bòrd a' bhàta-aiseig a Loch Nèabhair. Tha sinn an dòchas gun còrd an turas ribh, is gun ruig sibh ceann uidhe, no àiteigin a chòrdas ribh co-dhiù. Ò, sin e, sort sin. Ceart. Sin e. Sin e. Fàilte. Ciamar a dhèanadh seo ag obair? Ah, chì sinn dè. Sin e, a Dhòmhnaill. Dè? Dè tha thu a' dèanamh? A bheil sgeul air an aiseag an-diugh? Dh'fhàg i seo a' chiad car sa mhadainn, is abair thusa gu bheil fìor dheagh latha againn an seo. Ò, deagh latha againn an seo cuideachd, a ghille. Ach thionndaidh iad am bàta mun cuairt 's chaidh e às a' bhealach. Chaidh e fuadach a' feuchainn ri tighinn a-staigh dhan chidhe. Thàinig an tè seo a-mach 's chuir i stad oirre. Cò bha sin? Smaointinn gur e Sèar an t-ainm a bh' oirre. Sèar? Cò? 'S fhios agad dè, b' e siud an sgadan a bu mhotha a chunnaic mi riamh. Bha i cho mòr seo, fhios agad. Ò, bha i àlainn. 'S i bhot na bhroinn. Ò, thig am fòn, thig am fòn. Ò, hello. Hello. Hello, a Mhurchaidh. Hello, Dan. Tha e air ais aig a' Mhalaig. Chan eil fiù 's sgeul air an-diugh. Dè tha a' Mhalaig? Chan eil fhios agam dè bha ceàrr air an-diugh. A-nis, sùil air an t-sìde. Sìde air an seachd sìon againn le rann gèile agus an deàrrsadh uisge. Latha fìor fhliuch is an dìle bhàideil ach dearg ghèile a shèideas air feadh Alba an-diugh. I aig fìor neart gèile dha mòran ach neart stoirm mu chladaich nan taobh siar agus anns na h-eileanan. Bheir an droch shìde seo buaidh air siubhal le drochaidean air an dùnadh, aiseagan dheth agus cothrom air tuiltean a thuiteag stuaghan thairis nan oirthir. Mar sin, bithibh air faiceall, latha fiadhaich robach romhainn le neart gaoithe de chòrr is 80 mìle san uair aig amannan. Sin agaibh an t-sìde aig 3 mionaidean às dèidh na h-uarach. Ò, chuir sinn dàil air an aiseag an-diugh. Aidh, gu math. Ò, deagh latha, deagh latha an-diugh, aidh, deagh latha an-diugh. Chan eil fhios agam dè tha ceàrr air. Flat calm an seo, Iain, flat calm. Cuir fòn gu do bhràthair, a Mhalaig. Mise air a bhith a' feitheamh fad na seachdain ris an tràth as ùire agam tighinn air an aiseag. Hello, Eachainn. Dè tha agaibh an-diugh? Hello, Alasdair. Uill, chan fhaigh sibhse i co-dhiù. Chaidh a chur gu tuath, tha i ag obair air seirbheis eile a-nis. Seirbheis eile? Ach a-nis, feumaidh na boireannaich a lorg mi air an eadar-lìon an latha a-rèir. Hello, Gilleasbaig. Ioseph. Tha droch naidheachd agam dhut. Tha rudeigin air a dhol ceàrr air an engine. Tha, dè a-nis? Dod. Tha rudeigin air a dhol ceàrr air an engine. Ò, dhè. Air an engine. Och, dè nì Calum às aonais an dreas ùr aige? Right, aye, seo e a-rithist. Inbhe Pheigi, tha an latha air tighinn, tha an aiseag air bàrr nan tonn a' falbh a-rithist cho luath 's a dh'urrainn. Taing do Dhia, bha mi sealladh air am boireannach a seo mu dheireadh thall. Mach à Leòdhas! Mach às an tìr seo! Mach à seo! Mach à seo! O, uill, 's math a rinn sibh, a bhalachaibh, bha sin dìreach mìorbhaileach. Agus bidh sinn a' cluinntinn barrachd bho League of Highland Gentlemen as fhaide air adhart a-nochd, 's iad gu bhith a' cluich dhuinn aig deireadh na h-oidhche, 's gu dearbh fhèin, tha sinn a' coimhead air adhart ris sin. Nise, tha an ath dhuais airson dealbh beò, agus tha seo air a mhaoineachadh le Iomairt na Gàidhealtachd agus nan Eilean. Our next award this evening is for Best Animation, which is sponsored by Highlands and Islands Enterprise. And here to present the award is a former Scotland rugby star and indeed the current record cap and points holder, who continues to promote the sport through coaching and also in an ambassadorial role. It was a struggling rehearsal, I can tell you. Joining him is one of our very own, star of Gaelic TV and radio. She certainly gets my vote for Flower of Scotland. Please welcome Chris Paterson, MBE, and Cathy MacDonald, G&T. Seo a-nis, uill, fàilte bhlàth chridheil oirbh uile. Bu mhath leamsa taing mhòr, mhòr a thoirt dhan òigridh a tha air oidhche air leth a thoirt dhuinn le ar cuid tàlant, le ar cuid sgilean agus ar comasan agus ar cuid Gàidhlig. Cuiribh ur làmhan ri chèile airson na h-òigridh air a bhith nan tlachd a-nochd. Agus am fear beag à Smèideadh, mo bheannachd ort, tha fios agam gum bi thu air an àrd-ùrlar an seo air choreigin, a ghaoil, nach bi ro fhada. Càit am bi sibh? Tha mise cho sean ri na bruaichean a-nis. Agus 's e rud a th' ann, tha thu ag ionnsachadh fad na tìde, agus chan eil e furasta, ach tha na beachdan agaibh, tha na sgilean agaibh, agus os cionn a h-uile càil a th' ann, tha na cothroman agaibh, agus 's e rud mòr a tha sin. Na cothroman a bhith agaibh, cleachdaibh iad, bithibh misneachail agus dèanaibh rud a thogras sibh, agus seall a-nis, Braemar ri mo thaobh an seo a-nochd. Agus, uill, chan eil e a' tuigsinn càil a tha mi ag ràdh, tha mi sàbhailte gu leòr. Nise, cha robh siud snog agus eadar-theangachaidh mi, canaidh mi ris a dhol gu Google às dèidh làimhe. Tha seo airson an dealbh beò as airidh air duais na bliadhna, agus leis a sin, tha Chris a' dol a dh'innse dhuinn cò tha air an liosta, Chris. Thank you very much. I'm delighted to be here. I've been thoroughly inspired by what I've seen so far this evening. I must apologise for my lack of Gaelic. I grew up in the Scottish borders, where we struggled to master one language in English. Gaelic was beyond us. I also don't, not sure how well qualified I am to present this because I know nothing about filmmaking. But what I have seen is similarities between filmmaking and professional sport, where those who succeed and those who achieve work hard, are determined, make huge sacrifices. And ultimately, what's most important, when you do succeed, you, well, celebrate your success, and we've seen that tonight. We're going to have a look now at the nominees for the Best Animation. Thank you. Faca Dùn Coileach le Fiona McAndrew. Tha mi mun chladach ga ruith ann le maide, cheart cho fada ri bhanran. Faca Dùn Coileach, faca Dùn Coileach, faca Dùn Coileach a Mhàiri. Mar faca Dùn Coileach 's mar bheil e mun taigh, tha cuideigin coireach ri m' fhear-lèine. An Rìgh Daibhidh agus an Damh, le Thane Castellas. Mòrag agus an t-Each-Uisge le Anna Krzyzewska. Aon rud nach can iad idir. Is Samh. Tha e a' fuireach còmhla riut, Samhod. A' greimeachadh ort fiù 's. Uill, sin agaibh na taghaidhean. Bu mhath leamsa a-nis innse dhuibh cò tha air an duais son an dealbh beò as fheàrr air a' bhliadhna seo a bhuannachadh. Agus tha sin a' dol gu Mòrag agus an t-Each-Uisge le Anna Krzyzewska. Let the sun pierce through the clouds as ice upon your skin you feel warm within. We are walking the paths that we chose. We are warm, we are not wearing clothes. We will dance to the sound of the sun. We will come undone. See, I imagine this is probably what it feels like being an Englishman in my home country, being surrounded by people speaking a language that you have absolutely no idea what they're saying and could probably be insulting you at any given moment. But on a serious note, working this was great honour and great fun. It was absolutely wonderful working with the translators and the voice actors and basically everyone that helped make this. I'd say something in Gaelic, but I can't pronounce it. So, yeah, seriously, a thousand thanks for basically everyone and everyone that helped me. And, side note, don't get on any strange horses. Let the sun pierce through the clouds as ice upon your skin you feel warm within. Ceart ma-thà. Ò, mo chreach, tha mi an dòchas gu bheil iad ceart gu leòr. Carry out cuideigin gu leigeil an ainm is mi an sin. Fiona. Tha an ath dhuais airson film aithriseach as fheàrr agus air a mhaoineachadh a-rithist le HIE. Leis an neach a bhuannaicheas a' faighinn cothrom obrachadh le MacTV ann an Steòrnabhagh. Weather permitting, we should probably say after that. Ach co-dhiù, staying with us to present our next award for the best documentary are Cathy and Chris. So it's back over to you, please. Well, that was a very short interval, Chris. I think I'll let you. Yes, we're now going to have a look at the nominees for the best documentary. Mìcheal MacNèill, An Caiptean, le Helen NicDhòmhnaill. Bha sinn an toiseach, 's e san stiùireadh a bha iad ga toirt a-mach a-staigh às na puirt. Cha mhòr a h-uile tràth. Obair-oidhche le Seumas MacLeòid. Collaborations, mar gum biodh, airson a' chuid as motha de na tracks. So, bha sin gu math eadar-dhealaichte a bhith ag obair san dòigh sin, oir bha feum againn 's dòcha a bhith a' smaoineachadh air a' cheòl againn ann an diofar dhòigh, a bheil thu ag aontachadh leis sin? Ah, 's dòcha gu dearbh, aye. 'S dòcha. Dè do chuir mi ag èisteachd? Restore le Cothrom. Peantadh is dèanamh suas, 's dòcha rud a chòrdas do dh'aon duine nach còrd do dhuine eile, so tha iad a' faighinn, a' dèanamh diofar dathan a chur air stuth, no rudeigin atharrachadh mar a sèithear, 's ged a tha iad ag ithe a-staigh ann am bòrd, gu math annasach, ach tha e a' còrdadh ris an luchd-ionnsachaidh a tha thugainn. 'S e duais mhòr, mhòr a tha seo. I'm just saying this is a really special award. It's a big award for documentaries. Big award, and the winner of the best documentary goes to Obair-Oidhche. Yeah, taing mhòr gu na balaich Niteworks airson leigeil dhomh am film a dhèanamh fhad 's a bha iad a' feuchainn gigs a chluich agus gu sgioba FilmG airson an taic a thug iad dhomh. It's a bit of a long-winded way to get a free CD, but cheers. Should we mention that Niteworks have got an album out? An sgioba a-nis. An League of Highland. Donnie, have you got an album on the go? Anyone else? Oh, other album. Fergie. How could I forget? Margaret, mìle taing do Chathy agus do Chris airson a bhith còmhla rinn agus 's math a rinn Hamish sin. Film àbhaisteach mu chòmhlain sgoinneil. Agus tha Hamish a-nis a' faighinn an cothrom a dhol ag obair còmhla ri MacTV. Am measg nan riochdairean a bhios a' beathadh BBC Alba le prògraman aithriseach ann am pailteas airson na sgilean aige fhèin a leasachadh agus tha sinn an dòchas gum faic sinn barrachd bhuaithe san àm ri teachd. 'S math a rinn thu. Gu dearbh. A-nis gu duais mìreach na h-oidhche, agus tha seo airson film dràma as fheàrr, agus tha seo air a mhaoineachadh le Alba Chruthachail. To present the final award of the night for Best Drama, we have two very recognisable Scottish actors who are both more than qualified to carry out this duty, and indeed whom are currently involved in plenty of dramas of their own in River City. Please welcome to the stage Honorary Gael Sanjeev Kohli and Monarch of the Glen sweetheart Dawn Steel. Good evening. It's very lovely to be here, and may I say, everyone, I'm so humbled by all this talent in the room, the beauty, and the fact that you're probably going to give us jobs one day. Yeah. So all I would say is, Ross Mackenzie, drink at the bar for you later. That's why I learned Gaelic. In case you're wondering how I built on my adventures in Gaelic last year, well, it's actually, I'm gonna be the next star of Gaelic hip hop. MC Cnàimhse Sgruis. Look out for my first single, which is just called Sin Agad E. I'm also working on a translation of all six Star Wars movies into Gaelic, which I'm relocating to Stornoway in a galaxy far, far away. Sorry about that, everyone. 6 out of 10. Here are the nominees for Best Drama. A bheil thu gam thuigsinn le Suzy Lee. Jamie. Tha sinn a' dol dhan phub. Sinn Jamie. Spòrs agaibh. Spòrs. Abair facal. Dè tha thu a' ciallachadh? Tha fhios agad. Give it a rest, Donnie. I'm trying to be nice. A' Chuairt le Alice Malone. Choisich mi suas an sin an-diugh, dìreach mar a bh' ann. Sealladh mun cuairt air an talamh a bha mi eòlach air. Leam fhèin a-rithist, dè an diofar ma-thà? Dìreach am brìgh. An coltas de sheòmar air a thilleadh às an sin. Cuideigin Ciallach le Bun-sgoil Ghàidhlig Inbhir Nis. Ceart, Buenos Aires le clas, àm a-nis airson Fraingis. J'ai suas petite pois. Can e. Well, obviously, as a media professional, I'd describe all those entries as glè mhath, but there could be one winner, and that winner is, oops, Cuideigin Ciallach by Inverness Gaelic School. Mòran taing dhuibh uile, gu h-àraid FilmG airson an cothrom agus oidhche nan duaisean. Dh'obraich sinn gu cruaidh air Cuideigin Ciallach, a bha glè spòrsail. Tha sinn dìreach airson a ràdh taing gu na tidsearan, bha iad sgoinneil, agus na pàrantan airson a' fuireach. Tapadh leibh, mòran taing. Okay, let's go. Tapadh leibhse, Sanjeev agus Dawn. Well, the judges believe they have uncovered an exceptional talent in Kirsty Scott, the Primary 7 teacher who directed the winning film with such skill. And they say never work with children, but perhaps every director should do their teacher training and it would be as easy as pie. We should finish at 3:30. Gu dearbh, rinn Kirsty, no Miss Scott, mar a tha sinn gu bhith urramach, agus na sgoilearan air fad fìor mhath a' cur ri chèile am film seo. Is mar sin, bhiodh e mì-mhodhail gun sùil a thoirt air. Seo agaibh e, cuideigin ciallach bho Bhun-sgoil Inbhir Nis, air a stiùireadh le Kirsty Scott. Oh no. Seo an tidsear ùr againn. Is mise Catrìona. Ghluais mi dhan sgoil o chionn dà mhìos air ais, agus tha seachd tidsearan air a bhith againn. A' chiad tidsear agam, Mrs Thompson. Bha ise an-còmhnaidh fiadhaich. Bha mi dol dhan taigh-bheag. Chan eil! An uair sin, Mrs Johnson. Cha robh fiù 's fios aice carson a bha i an seo. Am faod mi cuideachadh leis seo? Oh, I don't know what you're saying. An uair sin, Mrs Norris. Bha ise an-còmhnaidh ag èisteachd ris am ball-coise. Dè tha a' cheist seo a' ciallachadh? Siud. Oh, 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 toad! Yes! Bha Mrs Plum ceart gu leòr aig an toiseach. Madainn mhath, a h-uile duine! Ach an uair sin. An uair sin, Mrs Page. Well, bha ise dìreach clumsy. Agus Mrs Scott, bha ise dìreach. Ceart, Buenos Aires la classe, àm a-nis airson Fraingis. Dè suas, petite pois. Can e? Agus an tè seo, tha ise dìreach craicte. Seall oirre, nach eil i an aon aois rinne? Fiù 's aodach sgoile oirre. Chan eil e a' dèanamh ciall. Ach a bharrachd air sin, na sgoilearan. Tha iad uile cho neònach, mar eisimpleir, an tè seo. Velocity, dè tha thu math air? Tha mi math air leughadh, sgrìobhadh, ealain, litreachadh, ceòl, còcaireachd, ò, na bunnaichean. Agus seall Henry. Tha Henry an-còmhnaidh ag ithe sa chlas. Briosgaidean, crisps, Jaffa Cakes, agus cha do mhothaich tidsear riamh e. No, am fear seo. Tha e feargach mu dheidhinn a h-uile càil. Sin am peansail agamsa! A-nis a-null gu Ruairidh. Cha bhi e idir a' bruidhinn. Idir. Bidh e dìreach a' seinn. Tha e cho annoying. Agus tha e cho sgoinneil a bhith ag iarraidh cluich còmhla rium air a' bhruidhinn! Ruith, origami, clàr uaireadair a h-aon, clàr uaireadair a dhà, clàr uaireadair a trì, clàr uaireadair a ceithir. Madainn mhath, clas a seachd. Ciamar a tha sibh a' faireachdainn an-diugh? 'S math sin. Oir an-diugh, tha measadh litreachaidh againn le 200 faclan. Ceart, a h-uile duine, duilleagan a-steach, agus 10 mionaidean detention airson gach fear ceàrr. 'S math gu bheil sin seachad. Àm dìnneir a-nis. Bidh mise ag ithe sa chlas. Dìreach airson beagan fois fhaighinn bho na creutairean neònach a tha sin. Chan eil mi airson cus ùine a chosg còmhla riutha. 'S nach glac mi càil. Feumaidh cuideigin an seo a bhith ciallach, nach fheum? Clàradh 98, clàradh 99, clàradh 100, tha sin furasta. 'S math a rinn e gu dearbh, agus Melanie, ach uair eile gu Ms Scott, mar a th' againn oirre a-nis, agus clas a seachd à Bun-sgoil Ghàidhlig Inbhir Nis. Tha mi an dòchas gum faigh iad latha dheth a-màireach, is gun cho math 's a rinn iad. Smaoinich mi, tha fios agam, tha fios agam, sin mar phàirt dheth. Co-dhiù, chan e siud buileach an duais mu dheireadh. A bheil cuimhne agaibh air farpais Instagram? It was one or two rounds ago. Look at, Arthur's grown a beard, the Instagram competition's been going so long an-sin. Co-dhiù, uill, aig an eadar-àm thàinig na britheamhan còmhla, agus mar sin chan e sinne as coireach airson seo, airson an dealbh Gàidhlig Instagram as fheàrr leotha fhèin a thaghadh, agus gu dearbh tha ainm cuideigin fortanach againne air ar beulaibh an seo. Yes, we had a fantastic 100-ish entries from our Instagram competition, and I have the winner here. It's very exciting. Drum roll, anyone? No? No? The winner is Grant Lees. Hello, sure. Ah. Ah. Rònag, that means star, and that's his girlfriend, I hope. 'S math a rinn thu. Well, gabh bròidean thugad, Grant. Gheibh sinn e. Yeah, well, Katie gang, no, leis an gang. Ah, uill, 's e dealbh aigesan a th' ann. Ah, well, 's ise a bha san dealbh ge-tà, co-dhiù. Bidh sgaradh ann a-nochd, cas, na gabh dragh. Co-dhiù, mìle naidheachd à Grant agus Katie, agus ma tha sibh às an talla mar a tha sibh, thig sinn gur lorg dìreach, okay, gabh air ur socair, dìreach gabh air ur socair. First it was Catrìona, Alexia and Iain, and now it's that two going out. Co-dhiù, fàgaidh sinn aig sin e. Co-dhiù. Uill, sin agad e bhuainne airson bliadhna eile, èistibh-se mionaid. Tha sinn air a bhith cho toilichte a bhith air ais an seo aig Duaisean FilmG, agus tha sinn cho moiteil às a h-uile duine a ghabh pàirt am-bliadhna. Mura biodh an obair a tha sibhse a' dèanamh, cha b' urrainn dhuinn tighinn còmhla mar seo a h-uile bliadhna, is mar sin tapadh leibh uile. Nise, cha bu chòir cabhag sam bith a bhith oirbh a dhol dhachaigh buileach fhathast, oir tha The League of Highland Gentlemen, a bhuannaich duais comedy, gu bhith a' cluich dhuinn an seo air an àrd-ùrlar, agus mar sin bithibh a' fuireach airson èisteachd riuthasan. Gu mì-fhortanach, 's e sin crìoch an craoladh beò eachdraidheil againn a tha a' dol a-mach air feadh an t-saoghail, is mar sin, tapadh leibh ge bith càit a bheil sibh, son a bhith gar coimhead a-nochd aig Duaisean FilmG 2016. Yes, that brings us to the end of the awards ceremony, but for those here in the Old Fruit Market, it's not time for you to go home quite yet. The comedy award winners, the League of Highland Gentlemen, are getting ready to play for you, and the night is but young. Unfortunately, it is time to say goodbye to those watching via our live stream, wherever you are. We hope you enjoyed the night. Tìoraidh. Oidhche mhath, oidhche mhath. And we look forward to being here. The world is watching. We look forward to being back here again, bringing you more new Gaelic media talent next year. Apparently, Benbecula just got online just now. Tough. Co-dhiù, chun an ath-phrògram a-tà, bhuam fhìn agus gu dearbh bho Fiona, oidhche mhath agus mìle taing son a bhith còmhla rinn. Oidhche mhath leibh. Oidhche mhath leibh.